muno ni ukurire tondu riri yes ndu nguthomaga oro uguo ngaigua ndu kuria gwitagwo Machako Airport. Machako Airport ri ndikoragwo kaunti ya Machako ikoragwo guku Nairobi ni country vathi gicukiro country vathi riu ni inanagio Machako Airport kuria twetaga tene tugiuka nini Machako ona riu noguo gwitagwo ndako he musemo very popular wiragwo ati ciganagira Machako niki ni kweheranira one yes tondu hoti ko he hari no andu aria mahuthagira stage iyo ri one ikumagara ruguru ku naku nyingi cia centro nita ciambire kwehera Machako agacititurage ni ici cia masafa Machako ni gwatigirwo andu aruguru muno agakorwo ku agiro no witu ungihana ta wi mwena wa muthurwa wane tu okwana tu torenda gukira bara ona mundu aukorete ni pusia mama kwa ukuyu hakuna pande hiyo uthia ukira oguo uguo ona kabagi tu one kaigwa mama ni Kisumu ama ni Ahero tutakubanyia vizuri Ahero sikuja mama unataka msigo kama mimi naenda stadium so tuende Ahero mimi najua wewe naenda Ahero naenda kufanya nini wewe mimi niko na shughuli yangu huku baadhi sio sie buroka tamagana mana uthia uguo no nyitete mwana uguo na wina bag mama tunalipisha vizuri utange tutakuweka kisi pale utange ni 700 usiende kwa sisi sabi utange ni 700 mama kwenye 700 hata utange baadhi yetu utange kwa hivi utange ni 700 tukufanyia 700 taongelea upewe 650 na usilipishe mtoto na msigo kuja tukupeleke utange mako aigeta kihao yes ndio iwa gicukiro ke uri Machako yes ni kuratu kale kia mundu kiumbe what do you mean you know it's ironic tondu riri gutuia itoro ya kanju ku moya mbeca ona ningeciria ni gwa kanju yes apparently as it stands ri kuratuika kwena mwene na mwene ucio riu ni ararehia kanju mbia iria bakweta makioya kucirorete milioni 60 million Kenya shillings yes Machako uria mumiui riu ni mundu uyu riu ni mugikuyu wikana kuratuika maretwa ga park ndio kana ni park towers they are very little known kuratuika ni property yao bakweta makirete oki mathi we adatarie na Machako mumathukumire yes riu 60 million mekurutirwo kunika kanju na indo riu ciro cio ri niguo rarigwo ungioya mwerekero uriku tondu ungiheria Machako tondu ucio mangitua riu ni matini mekweheria bathi hau ri cingikuagira ona stage teo riu ingicoka yume nako ona ngeria Machako andu arwongo makiura we nitaki ni stage ikoretwo ku years and years very many independence years. I think very many years yes riu kuratuika ti akanju guo mukombo gisi ni andu kiumbe nene riu tayari marandai kanju ciringi milioni 60 million iria makwetwo ndu ngari irihagio 150 hau itha yes o bathi 150 Wene marakiuga ni mekwenda gucoka indo ciao na mambe makunjurirwo we na ni gukuhoteka well ndakwira Machako ingicenjia ri tungiura tauni ithuo no kurituhe kwajio ya kianda ni kwenda taru andu a western kwendio ndaraca ya kange mire moka mahitukio moka direct bauga vani ni gamba tumepita Jessica tumepitishwa umeona iko taraja ya kangemi hapana sioni kwani Nairobi siku hizi ni mbali namna gani ndio mara igwera na guko bwana hapa si ni Westland wajameni bwana hapa ni Uhuru Park tumepita sasa tutarudi aje sababu na manaka tumepita wametupitishemo we atorere usupa highway yako uri andu arwongo matamenya yako ria mari ya mwena uyu kana iro kwajiru utonete nui ti andu ingi moe haria witeithie bara ni cioranagu haria witeithie ri ndi bara cioranagu aramenyerete kaduo college mwena kiire makinene muno kiare gatagati wakinya hau cia kwa ni office kaingira mwena uyu one cia guka mwena uyu ngiru ndrona acio angi yes
ukarigwo ni nakuguko riu kierio hau ri matereba rugongo ni mahingirwo kidogo riu kantereba thinirorwo wega please ni turabatara gicukiro kiu tondu ni andu aingi muno mauga utanichukueko tu country pass nitakuwa country pass country pass karibu na Mturwa utanipateko hapo ndakuweko tu nimekaako wewe kuche country pass ona andu aingi manahikanirio kuu na kwendanira kuu na date kanterevathi Naigo na mashabiki maitu a stage market ya Bogwa nau atulite marire o kanterevathi iyo by the way na migatire yatago ndierega kuinuka yes yari riko yo migate we yari ho munene giria iria kiria nene ndona the big exclusive country bar yes ugucoke gutwika riu ya to gucenjia uguo ona nda imagine sivire ndaiguaga ri ortho riu ndi gucira ni macenjirie ni kwari na ukaigua mutumia athie akoyo mwana agatwaro bathi-ini no ungi akaguthukio no rwega biu kwari na gatabia kau tene ugacoke ukia sana tena gutwika icio cia ruguru bado sio kuja tukupeleke ndugu yangu si unaenda nini Shamahoho ama unaenda Kandui tutakuweka Bungoma na pasi naingia ndani pasi itaingia Bungoma kama si hadi Bungoma ni nini bana nyinyi unaenda huko mimi najua unaenda na turathie kou unaenda wapi hapa Gikomba pasi ukienda Gikomba ukuje tukupeleke Bungoma Rona kamurigo gaku ni gatwarwe eregi. Let's wait and see how that plays out. Machakos is a landmark. It's a very serious landmark. Iangaliwe tafadhali. Serikali tafadhali. Kanterevathi. Machako. How can we lose it? Niko tuigira bathi cietagwo Kangaria bus. Marura na senator. Niko cietagwo cianyu. Ni Marura senator Kangaria bus. Yegorogongo. Yes. Aya, bathi yetagwo Yego. No tuike dia kinyaga na iro. Yoya girwo Murang'a wamba watoro ni Marura na yena ciari na keria wega isu ciari maisusu mariho ngietagwo chairman ciari ya Nyeri Kanterevathi has a lot of history the chairman yetagwo chairman call a bus chairman niguo cietagwo chairman ndari oho mone bathi I am not sure na Njogo Kimakia yes na Mwenjoyo na Kayo Kayo is a good deal Mwenjoyo a good deal yes Mwenjoyo Kayo na Njogo Kimakia polisi ya marika mau yes the chairman sito cietagwo baraka ya bwana cio yagirwo kuria Naikuru na igetagwo Ugwe Ugwe ndana ciona na Dennis yes no icio ni cia Naikuru ni cia kuria ruguru cia kuringia wewe bathi cia kuringia no se kijendera kuhura gabica ukite na kiria bathi ya chairman Machako kana Marura kana ngietagwo Gathanga success yes no igwate ekuwete ta Gathanga iyo nayo ni kuruma yarumaga andu hindi tondu na gutire safety belt ni gutundirwo ona watho wa bara titakwari ona borithi wake ona mauma handu thara-ini tondu gutiari bara ukarigwo abe kurugamite ku mamba kweherera rukungu rwa rori no ni macokereirie tu maundu fane thikũ ici ndirona hena tubao andu ni maraigirwo tubao chini ya maji no gwĩciria no haso no ningi kwa overload ti kwega ndereba absolutely kahora guthikiriria